tardi, bon tardi. Radio Escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bos ta acostumá kuné di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos a trese bo notisianan di deporte tantu lokal komo internashonal. Awe ta djabièrnè, dia internashonal di bulafó. Akinan naturalmente nos ta bulafó den riba djabièrnè tambe bai ku e wikènt, pero aktividatnan di deporte nos ta bai, òf no Boris? Anto nos ta komportá nos tambe den aktividatnan di deportes pa nos keda ke mema nos ta komportá nos. Asina, Boris bo ta komportá bo? Sí? Ok shona, awe ta dia di tin softball, tin futbol, tin diferente kosnan ku nos por kompartí ku bosan. Promé ke esei un saludo pa Feliciano Piloto, tambe un saludo pa Erika Mercera i tambe na tur nos oyentesnan, televidentesnan ku ta sigui nos tur dia. Tur dia di siman. Na nos ban ranka sali ku nos deportenan. Mira ke interesante pa esunnan ku ke ta esunnan ku ta amante di beisbòl dòbel A. Shownan, e final di beisbòl dòbel A tambe ta bai ranka sali den fin di siman aki pa ta eksakto dia 22 di yüni. Ta bai tin e final entre The Brothers Versus Stars Legend, nan dos ta bai bataya pa wak kua di nan lo titula kampion di Boneiru. E dos ekiponan aki a bin ta bataya bon den kampionato i ta p'esei nan dos ta bai hunga e parti final tambe di beisbòl di dòbel A. Nos no sa ku ta best of five, best of five e ta òf ku ta best of seven, pero òf ta best of three. Pasobra riba e e plachi ku nos haña aki e ta bisa ku dia 22 di yüni 2025 pa tres or di atardi lo tin e partido di futbòl e di futbòl di beisbòl dòbel A na Julio Angela Ballpark, The Brothers kontra Stars Angel. Esei ta, ya bo sa, pone riba bo kalender, djadumingu atardi dia 20 nei, lo ora ban di Julio Angela Ballpark ei, ban nei Ambuan ei, disfruta di tremendo beisbòl di dòbel A. Aki na Boneiru. Final, e ta bisa lo siguiente tambe, The Brothers kontra Stars Leisure ta den e rondu final. E promé enkuentro pa e rondu final lo ta djadumingu 22 di yüni for di tres or di atardi aya na Julio Angela Ballpark. Bin ku henter famia pa apoyá bo ekipo preferí. Ya bo sa. Siguiendo birando mesora tambe, buelta. Kaya di seis, su buelta number tres ta bai tambe ta bai kuminsá ku ta e di tres buelta den e kaya di seis, anto a ta awenochi no, awenochi nos tin e promé wega di buelta di tres den kaya seis ku ta bai entre Vespo i ekipo di Atletico Flamingo. E dos ekiponan aki den nan ultimo enkuentronan nan a pèrdè. Vespo bin tin dos derota tras di lomba ei i Atletico Flamingo tin un ganá i un pèrdí. Bon pa tres punto. E den e buelta di tres aki e weganan siguiente lo ta dia 20, manera ku ta awe, Vespo Atletico Flamingo, djadumingu 22 di yüni, Vitesse kontra Independiente i tambe bo tin Real Rincon kontra di Uruguay, esei ta dia 25, djarason dia 25. Ta Real Rincon kontra Uruguay. Anto esei ta pa loke ta e tres weganan den e buelta di tres den kaya seis. Kaminda Real Rincon ta dominá, Vitesse tambe ta dominá riba e tabla, e dosnan ku tin mas tantu punto. Den e buelta di tres aki nos a mira Vitesse ta topa Independiente djadumingu i mesora e ta laga mi kòrda aña pasá mes Independiente Segun mi tabata ta e ekipo ku A paga lus di Vitesse pa drenta kaya kuater, pero e biaha ei nan ta topa, Vitesse ta topa un Independiente ya komodamente ku tres punto kaba pa buelta di seis. Ke men tur loke ku por sosode den e wega ei, Independiente tin ku bin pa skohe su tres puntonan pa wak ku e por ta un di e kuater ekiponan ku ta klasifiká pa buelta di kuater òf kaya kuater. Vespo tambe, awe Vespo kontra Atletico Flamingo, Vespo mester bin pa gana p'e kue su tres puntonan i ora ku e kue su tres puntonan ta ked'el un dos wega mas p'e hunga ku tòg ta keda e oportunidat pa drenta kaya kuater. Meskos Flamingo tambe ya tin tres punto, Flamingo lo bin tur ku tin pa e kue su tres puntonan i tambe pone su mes komodamente pa drenta kaya kuater. Interesante e wega ei djawe nochi, sigur sigur ta pa ambos ekipo. Si bo no tin nada di hasi, bo mes sa. Un kaminda tin pa bai ora ta trata di futbòl ta Stadion Antonio Trinidad. Bo ta bai, bo ta bai disfrutá di e weganan di kaya seis. Tambe nos tin tambe ku nos bòltu bai aya fondo un ratu. Den basketbòl ayera, ayera nos a bisa ku Pacer tabata dilanti tres pa dos den seri, pero esei ta un kibukashon. Danki na Rudy Cecil ku a korigí nos mesora ku tabata Thunder ku tabata dilanti den seri 3-2. Anto ayera tabata tin e di seis wega pa e parti final aki. Aminda ku nos tin ku bisa bo Pacer a bin tur ku tin pa bai ku e viktoria asina empatá e seri tambe di den NBA pa loke ta trata basketball di NBA. Score ku a sali ayera den NBA tabata ku Pacer a gana di Thunder ku score di 108-91. Anto interesante den wega ei tabata ta pa e ekipo di Pacers tabata e hungador ku ta Toppin ku a hunga 23 minuut di wega e ta tin seis rebond, anto e ta esun ku a score 20 punto pa e ekipo di Pacer. Den tur e 108 puntonan ku nan a score, e tabata ta esun ku a score mas tantu punto den e wega. Den Thunder bo ta tin e hungador ku ta Alexander Gilgeous, Gilgeous Alexander, ku a hunga 31 minuut i e tabata tin kuater ribond, dos assist, anto el a score 21 punto. El a score mas tantu pero den kousa pèrdí pa su ekipo. Anto interesante ta tambe den e parti aki ta tin algu ku a sosodé, nos ta trese dilanti pa bo, ku ta. E ta promé, esaki den NBA aki, e ta e promé NBA Finals Game shete den nuebe aña. Ke men awor ke nan ta bai pa e Game shete, anto esaki despues di nuebe aña nan ta bolbe ripití e parti aki den NBA. Anto e ta bisa lo siguiente, ya ku Pacer a shòk mundu Ayera kontra Thunder dor di empatá e seri. Oklahoma City a abri e seri komo faborito masivo di ocho shen pa gana e final di NBA. Ke men di Thunder tabata tin e chèns, pero awor ta den un wega di shete di hasi òf muri kaminda tur kos ta bai. Ke men den shete wega aki no ta un kos tin do or die pa tur dos team no. Aunke e Ousmakers no ta mir'é asina aserka. E Ousmaker di Cesar Sport Blog tin e Thunder lista komo faborito di ocho punto na kas despues di a habri komo faborito nan di nuebe punto despues di e sla di wega seis pa Indiana. Algun plaka ku ta drenta riba e Thundernan apertura no ta asina sorprendente konsiderando loke nos a mira den wega di seis, ku tabata un viktoria no kompetitivo di 108-91 di Pacer. Indiana a dal Thunder den boka i e wega nunka no tabata sera despues di e promé kuartal. Pero nan bo ta mira ku e espektivanan tòg ta un tiki haltu pa loke ta e gran final di NBA ku lo bai tuma lugar. Ken bo ta kere ta gana? No mester ta tin, kere chèk ku Ryan, pero Ryan tin kompromiso ei. Nan ta hopi versá den e parti di basketbòl aki. Lo no a sorprendé Ryan ku Pacers lo a empatá e serie si ayera. Interesante esei ta pa loke ta trata Pacers i Thunder. E wega ta programá pa hunga djadumingu segun mi no. Vamos wak si segun mi e wega ta programá pa hunga djadumingu. E wega ta programá pa hunga e gran final di e dos ekiponan aki. Sí. Nan ta programá pa hunga, wak e dia presis pa boso haña nos no ta bisa bisa kos ku no ta. So si no, nos amigu Rudy Cecilia ta yama mesora. Mesora el bisa, no, bo bole papia koe kens. Sea, wega ta programá pa hunga djadumingu dia 22, ocho or djanochi, gran final di Thunders kontra Pacers. Asina ei. Wak kiko e resultado lo ta bai bira. Biniendo bek, laga nos krusa bai wak kiko tin den Grandes Liga, beisbòl di Grandes Liga. Den beisbòl di Grandes Liga, Major League Baseball. Major League Baseball ta ku e weganan ku ta tin ayera, so a kon a kaba. Weganan ku ta tin ayera tabata kantidat di wega ta tin ayera tambe. Nos a menshoná nan ayera pa bo. Ayera, ayera tabata Twins kontra Reds. Cincinnati Reds ta pèrdè ku Twins 12-5, National ta gana Rockies 4-3, Yankees a dal Angels, e e por fin Michel Boekhoudt, Yankees a gana aki, Robbie de Jong aki ta kontentu paso Yankees a gana Angels ku skor di 7-3, ami tambe ta kontentu paso mi tambe ta Yankees. Tigers kontra Pirates ayera tambe Tigers ta gana di Pirates ku skor di 9-2. White Sox si ta perde ku Cardinals. Skor di 5-4. Chicago Cubs 7 ta perde kontra Brewers. Skor di Brewers ta gana nan 8-7. Anto bo tin Rangers ta perde ku Royals 4-1. Blue Jays ta perde ku Diamondbacks 9-5. Giants ta gana Guardian 2-1. Tigers un bia mas ta perde. Laga nos mira den de bia aki den di dos rond Tigers a perde ku Pirates ku skor di 8-4. E double header ku nan a hunga ayera. Bo tin White Sox tambe ta perde ku Cardinals 8-6. Marlins kontra Phillies. Phillies ta gana Marlins 2-1. Atlanta Brave kontra New York Mets. E e Rubinet, kon ta bai masha bon pa New York Mets ei ku tur e Soto ku nan a gasta mi sa kuantu miyon dòler pa nan haña Soto. Atlanta Brave om 7-1 riba New York Mets. Oriole, Orioles di Baltimore a gana un wega ayera di Rays 4-1. Giovanni ta contento, Baltimore Orioles. Bo tin Athletic ta gana Astros 6-4. Dodger ta perde contra Padres. San Diego Padres ta gana nan 5-3. E weganan programá pa awe ta Cubs kontra Mariners den oranan dja tardi aki. Bo tin Rangers kontra Pirates tambe, Rays kontra Tigers, Yankees kontra Giovanni Salsbach, Michel Boekhoudt kontra Giovanni Salsbach, Yankees kontra Baltimore di Orioles, shetor djanochi, Blue Jays kontra White Sox tambe. Marlins ta enfrentá Brave, Phillies kontra Mets, Cardinals kontra Cincinnati Reds, Minnesota Twins kontra Brewers, Rockies kontra Diamondbacks, Angels kontra Astro, Padres kontra Royals, Athletics kontra Guardians. I Dodger tambe ta hunga awenochi kontra National huntu ku Giants tambe di kontra Boston Red Sox. Asina ei ta e weganan ku tin programá pa hunga awe den beisbòl di Grandes Liga. Mesora nos duna bo tambe kon e standing ta na e momentunan aki pa loke ta trata beisbòl di Grandes Liga. E standing ta lo siguiente. Awe den Liga Nashonal, Liga Americana, parti pariba, parti oost, tin Yankees ta na kabes. Tin 43 wega ganá, 31 pèrdí, siguí pa Rays ku dos wega i mei atras, Blue Jays tin tres wega atras, Boston Red Sox tin sinku wega atras i Orioles di Baltimore ku diesun wega atras. Den e parti di mei mei di Liga Americana ta Tigers ta riba, sigui pa Guardian ku nuebe wega i mei atras, Twins tin dies wega atras, Royals tin dies wega i mei atras i Chicago White Sox tin 24 wega i mei atras. Di e parti pabou, e parti west di Liga Americana, Astros ta domina e tabla 43 ganá, 32 pèrdí. Mariners ta siguié ku sinku wega atras, Angels ku 6.5 wega atras. Ranger tin shete wega atras i Athletics ku 13 wega atras. Den parti di danki Boris. Den parti di National League, den parti Oost, amo, mi ta kaba ku Rubiner Merced aki, no? Pero e ta hari chikí chikí, pasobra e bisa mi por pèrdè sí, pero ta mi ta riba riba e tabla. New York Mets ta dominá den Liga Nashonal e parti Oost di Liga Nashonal ku 45 wega ganá, 30 pèrdí. E ta empatá ku Phillies tambe ku e mesun kantidat di wega hungá i wega ganá. Wega pèrdí. Sigui pa Brave na di tres lugá den e posishon aki ku dies wega tras. National na gana Mets ayera si, pero nan a keda dies wega tras. National 14 wega tras, Marlins ku 15 wega tras. Den e parti sentral di Liga Nashonal, Chicago Cubs ta dominá, sigui pa Brewers ku sinku wega i mei atras, Cardinals tambe tin sinku wega i mei atras, Cincinnati Reds ta seis wega i mei atras i Pirates ku 16 wega atras. Anto Dodgers ta dominá den e parti west di Liga Nashonal, sigui pa Giants ku tres wega i mei atras, Padres ku sinku wega atras, Diamondbacks ku ocho wega atras i Rockies ku 28 wega i mei atras. Esei ta loke ta standing pa loke ta trata Major League Baseball. Nos ta pasa awor pa nos mira kon a bai ku Copa Oro ayera. Ayera Copa Oro interesante. Tambe Copa Oro interesante ayera. Nos wak kon e weganan di Copa Oro a drei ayera. Ayera tabata tin e weganan entre Trinidad en Tobago. Trinidad y Tobago kontra Haiti. Un wega ku e dos ekiponan ke bataya bon kontra otro. Nan a bin empatá na 1-1. E otro wega tambe ku tabata ta bon bringá p'e merikanonan tabata Saudi Arabia kontra Merka. Merka gana di Saudi Arabia ku skor di 1-0. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera. Anto asina e Merka den su grupo práktikamente bo por bisa el a klasifiká ku nan dos viktorianan ku nan tabata tin. Nan a klasifiká pa e siguiente ròndu. Anto awe ta programá Jamaica kontra Guadalupe. Wega ta programá pa kuminsá shetor i kuarto pa ocho. I Guatemala kontra Panamá tambe, 10 or djanochi. Esei ta e dos weganan ku tin programá pa awe. Kòrsou ta un mañan kontra Canada shetor i Honduras kontra Salvador tambe ta un mañan. Anto loke nos ta bo bisa bo nos wak kon e tablanan ta den e parti aki. Di e parti di Copa di Oro, interesante, hopi cos ta tuma lugar na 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 Merca ya, awa no Boris? Oblief? Yen Copa Rewa. FIFA World Cup di clubnan ta tuma luga, Copa Oro di Concacaf ta tuma luga, final di NBA ta tuma luga, anto cu baseball di Grand Nan ta reclama cu e weganan ta ala masha hende. Bon, ta tur caminda tin caminda pa bay tambe na Merca, no. E nan gusta baseball mas tanto cu NBA na Merca. Den pool A di Gold Cup bo tin ta Mexico ta riba cu Costa Rica cu seis punto, Republica Dominicana y Surinam tin cero punto. Den grupo B bo tin Canada ta domina cu tres punto, Corsou ta siguiele cu uno, El Salvador tambe tin uno, Honduras ta den bom cu cero punto. Den grupo C bo tin Panama cu Guatemala Tin tres punto, sigui pa Jamaica y Guadalupe tur dos cu sero punto. Anto den grupo D di Merca tin Merca ta riba cu bo bisa practicamente la clasifica caba tambe den e grupo aki. Y Saudi Arabia tin tres punto, Haiti un punto y Trinidad and Tobago tambe tin un punto. Esey ta e resultadonan. Wak e top scorernan cu tin den e parti aki ta e hungador Cesar Montes di Mexico ta domina e tabla di goleador cu tres gol y hunto cu Manfred Ugalde di Costa Rica tambe tin tres gol. Eseynan ta riba e tabla di goleador pa loke ta Copa Oro. Anto un de otro Torneonan tambe esun di kampion mundial di klupnan tambe ku ta tuma lugá ku ta FIFA. Nos wak kon a bai ke weganan interesante. Mi a bisa un kos den kuminsamentu. Ta kòrda ke mi a bisa den kuminsamentu Boris? Promé ku e torneo aki e kampion mundial di klupnan a kuminsá. Teamnan brasilero ta. E teamnan brasilero no m'a bisa bo di nan o no. Awor ke tin un wega ta hungando awor aki aya na Merca den pa loke ta trata FIFA Club World Cup match. Awor aki ta hungando Benfica contra Auckland City partido ta empata na sero. Nan ta hungando 28 minuut di wega. Pero prome ke esei laga nos sigui riba e weganan djayera. Ayera Bo tabata tin Palmeiras ka enfrenta Al Ahly. Palmeiras ta un di ekiponan di Brazil. Laga e broma un tiki. Ha no, Boris. Palmeiras a gana di Al Ahly ku skor di 2-0 ayera den e grupo ku nan ta representa. Bo tin tambe Inter di Miami. Tende ki a dal un dje grandinan tambe, un dje bonnan di Europa. Ku ta Porto, ku gol di Messi. Messi hinka gol? Si, Messi hinka gol di ayera. 2-1, Inter Miami a dal Porto. Ke men di e teamnan di Europa nei no ta sinti, nan a kere ku ta nan ta e durunan, pero parse ku. Nan por wanta. Atletico Madrid despues di a perde ku Paris Saint Germain ta bin gana di Seattle Sounders ku skor di 3-1 tambe ayera. Anto Paris Saint Germain despues di golia Atletico Madrid den nan prome wega a sinti e sabor di derota na man di Botafogo ku a gana Paris Saint Germain ku skor di 1-0. Botafogo ta di Brazil lo. Ya bo san sa. Botafogo ku ta kampion, e kampion manera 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 Paris Saint Germain ta kampion di Champions League na Europa, anto Botafogo ta kampion di Copa Libertadores. Ke men e dos kampionnan a topa otro i akinan Botafogo a dal nan ku e skor di 1-0. Aktualmente ta hungando Benfica i Auckland City manera mi a bisa bo. Otro partidonan programá awe tambe ku tin bon wega awe tambe no. Awe tin un bon wega dos ora aki. Otro team di Brazil atrobe bia aki ta Flamengo kontra Chelsea. Otro wega bon pa awe. Mas tardi tambe bo tin e team di Los Angeles. FC kontra ES Tunis ku mi ta kere ta di e pais di Tunis ta topa otro. Bo tin Bayern Munich kontra Boca Junior tambe ta topa otro awe. Ke men tin sigur sigur e dos weganan interesante ku lo tin awe ta Flamingo Chelsea i Bayern Munich kontra Boca Juniors. Esei ta pa loke ta trata Mundial di Clubnan. Anto nos wak con e e tabla di posicion ta acerca tur e dentro di e gruponan. Den grupo A bo tin Palmeiras cu Inter Miami, Zuid America cu Concacaf, Conmebol cu Concacaf ta domina cu cuater punto, Porto tin un punto y Al Ahly tambe tin un punto faltando un wega mas pa hunga. Ke men ainda nos no por bisa Kua ta e ekiponan ku lo klasifiká pa e siguiente rònda den e pool aki? Pasobra e chèns ta ei, pasobra e próksimo wega di Palmeiras ta, si mi no ta erá, ta kontra Inter Miami. Un di nan dos tin ku bati ya pa saka otro afó. Anto Porto Ku Al Hilal tin ku wak kon nan ta skor, kon nan lo bai skor. Ke un empate pa praktikamente pa Palmeiras i Inter Miami den nan próksimo kompromiso ku nan tin, nan dos ta topa otro. Ke un empate nan dos ta krusa pa e siguiente buelta. Den grupo B bo tin Botafogo amo. Botafogo ta domina e tabla ku seis punto. Sigui pa Paris Saint-Germain ku tres, Atletico Madrid tambe ku tres, Seattle Sounders si nos tin ku bisa bo praktikamente no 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 tin chèns di klasifiká mas. E bataya ta bai entre próksimo wega di Botafogo ta kontra Seattle Sounders òf mihó bisa Botafogo kontra Atletico Madrid ta hunga e próksimo wega i eiden Tin ku bai wak kua di nan tambe lo klasifiká. Ainda en ke men Botafogo no tampoko no ta kla ainda. Anto den otro un grupo, grupo C, Bayer tin tres punto. Nan tin ku hunga nan di dos wega awe pa nos mira kon e resultado lo bai ta. E tambe tur kos por pasa den e buelta ei, den e grupo ei. Den grupo D, Flamingo tin ku enfrentá Chelsea aki ratu nan tambe tur dos tin tres punto den nan grupo. Tambe tur kos ta yòn yòn ainda den e grupo ei. I grupo E River Plate ta dominá. No por bisa nada ainda ki ta bai pasa den e grupo ei. I grupo F meskos ku grupo G. I ha, ainda no por bisa nèt nèt nada ainda kiko ta bai sosodé den e gruponan ei, pasobra e kos ta yòn yòn ainda, apenas nan a hunga un wega so, awor nan ta den e buèlta di dos wega ku nan ta hungando. Esei ta e resultadonan pa loke ta Nan a nos wak kon e tabla di goleador ta. Su con e tabla di goleador ta cerca e den e FIFA World Cup aki. Nos ta wak wak nos no ta de tabla di goleador. Nos wak no nan no a buta e tabla di goleadores pa nos por mira. Shownan esey ta loke nos a trece pa bosan den. E deporte djawe ta kòrda bon awenochi tin futbòl un bia mas futbòl awenochi kòrda bai stadion bai wak e wega kòrda riba e lema nada ku violensia hunga ku pashon grita apoyá bo ekipo ku pashon nada di agreshon te mañan ku Dios ke. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria ta warda bo. Nan ta ofresé bo e servisio di karga, no? Di trese bo containernan Boneiru for di kualke pais na mundu. Nan ta trese bo karganan Boneiru. Nan di kuenta i pasa aki, pasa aya, ku a keda pegá riba waf akinan, un tin barku pa tresel. No. Karga dirèkt stret te Boneiru, ta Rocargo Services ta yuda bo pa bo karga yega Boneiru. Nan ta situá riba Kaya Industria number 12. Nan number telefòn ta 717 6502. Mesora tuma kontakto ku nan si bo tin karga ku tin ku bin for di eksterior. Obersi Group Boneiru situá riba Kaya Grandi. Nan number di telefòn ta 717 8741. Nan ta ofresé bo e servisio di kopia. Nan ta kopia bo mapanan di kas. Nan ta print bo potrèt tambe riba A-vier, A-drie. Tur e e e papelnan, e midinan di papel ku tin kon style di prentchi, style di Anyway, tur manera nan ta pone bo potretnan riba cualkier di e papelnan cu bo mester. Nan ta vergroot bo mapa di cas tambe, si el e grandi grandi. Mi coge e cas grandi cu mi amigo Boris ta bay traha awor aki, ta ayanan. El a vergroot su mapa pa hib'el pa e contratistanan. Nan ta keda riba Kaya Grandi 72, e ta Obersi Group. Special Security Services tambe ta duna bo e servisio di seguridat pa bo kas, pa bo negoshi, pa loke sea, transportá. Nan ta transportá bo senan tambe ratu ratu. Ne Boris ki nos komprendé tin hopi sena, pasobra e ta bai traha kas no. E ta bai traha kas, Boris di asina ki ta ora ku nan tin ku transportá su senan, ta bani Special Security Service e ta bai ku e maletin, ora ta yama nan bin buska e maletin. Pa nan hib'ele na e destino pa e yega safe safe serka nan. Esei ta hendenan di Special Security Services. Bo por yama nan na number di telefòn 717 8125. Bo ta haña Marisol i tambe Benito Ders. Nan ta duna bo e servisio ku bo meresé i ku Benito Ders na kabes nada nada no por bai robes. Nos tin tambe Ai ai ai, shownan, bo ke tira vuurwerk, bo tin un aktividat pa bo tira vuurwerk? Ta Rey Fireworks bo tin ku yama, ruman. Si bo ke tira, bo tin un aktividat. Henter aña e úniko, un dje hendenan ku tin e pèrmit pa tira vuurwerk na Boneiru aki ta Rey Fireworks. Su number di telefòn ta 7859360. Of 7950370. Yam'é si bo, anto ku ora bo no, si bo tin ku pone bo aktividat pa tira vuurwerk no, bo mester tuma kontakto ku Rey awoki mes, anto shete siman delantá bo mester ta kla pa e pèrmitnan ku tur e e rekesitonan ku tin ku wòrdu hasí pa asina e tira pa bo haña bo ku polis bin para bo evento. Pasobra e kosnan no ta bon reglá. Rei sa bon bon kon e koki ta hinká den otro, bo sa mes sa. Yama Rei n'e numero telefòn ku mi a bisa bo awor ei, 785-9360, 795-0370. Pidi Rei bin tira vürwèrk pa bo kore ku fuku fo'i djawoki promé ku aña kaba. Anto e ta hasiel gratito, e ta hasiel bon pa bo, e ta hasiel ku hopi amor i kariño. Bo ta tende bugudu bugudu bum pshii bum pa budum bim ta vuurwerknan di rey firework ta zona henter aña pa bo riba Boneiru. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa dies dòler so so. Amo fe yanüari no nos ta kantaba e kos aki. Awor ki temporada di San Juan, San Pedro, San Juan, tur eseinan ta na kaminda. Para ke bo ta bula kandela den banda e grill ke e galiñanan tambe riba dje ta drei asina ki masha dushi mes. Oe San Juan ey! Ta bo dia we! San Pedro tre galiña we! Ay ay ay! Para ke galiña di Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña pa dies dòler so so so. Bo ta yama Win na number telefòn shete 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 sinkuenta diesdos bestel bo tres galiñanan. Anto bo ta drenta outo sali kore bai pa riba. Anto ora bo bai pa riba bo ta tende kòkòkòkòkòkòkòkòdèk ta galiña ta pone webo. Anto den fondo bo ta tende gainan kanta kòkòyòkò. Amo ta di diabri no a cumpra nan tambe pasobra bo benta nan den weya nan tambe ta bira galiña galiña. Corda sostene nos productonan local manera e webunan di win paso Trump mes a bisa cu e webunan di win ta dushi. Boneiru mester preocupa cu e medidanan cu Trump ta tuma pasobra bosonan mes tin webu asina Trump di. Omira, e lo no ke Omira tin awe. Awe Omira, Omira. Nos mira. Tene ki Boris, bo sa ke Omira tin we? Wara bo ta tende. Awe nan tin mitar galiña den fòrnu. E e kos si ta kome bon. Ate kos ku bo gusta tambe nan tin awe. Karkó stobá. Nan tin baka stobá, banana stobá, filet di balau. Mambo, esta dushi. Mochi korkobá tambe nan tin, balchi buní. Piská salu, anto e famoso sòpi di kabritu. Mira ke menu djawe di Omira ki ta hopi grandi hom. Tur e kumindanan ki ta wòrdu sirbí ku sea ku aros blanku, aros bruin, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinasi, berdura herebé òf salada. Berde berde shona. Come no o mira pasobra bo come no o mira no. Para keto. Kòrda nan tin e servisio e servisio di transporte di bo kuminda tambe no. Manera Boris awe ta e tin gana di kome un karkowe mashor e ta buska e number di telefòn pa yama nan pa e pidi nan ku nan por trese su kuminda peki nan. Si e bai e ta bai e tin pensá e bai bestel su karko. Anto e number di telefòn ta shete nuebe seis binti ocho binti seis. Bo ta yama e number ei, nan ta transportá bo pedido te kaminda ku bo ta. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta, bo tin ku paga e gastunan di delivery na e kliente bo mes. Ke mei bo ta paga bo kuminda, pero bo ta paga e un kos chikí aserka tambe nan ta trese bo kuminda pa bo kayente kayente te kaminda ku bo ta. Kòrda shor nan kome na Omira. Pasobra bo kome na Omira, ora bo kome na Omira. Bo ta bira un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico i nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abri di. djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di vra vra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Si mi sali fo'i Boneiru. Nan ta vigilá mi. Wai yega na Kòrsou. Wai a pierde. Nan ta Yega, yega, vigilá mi. brother. Kanta un kariño. Nan ta vigilá mi. Yega te Rincon, oh oh. Nan ta vigilá mi. Pasa serka Getty. Nan ta vigilá mi. Yega te Rincon, oh oh. Nan ta vigilá mi. Eh, nan keda. Vigilá mi. Oh oh. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Den mi kas. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi kas. Vigilá mi. Ora mi ta pasa. Vigilá mi. Den mi outo. Vigilá mi. Nan ta keda wak. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigilá mi. Si mi bai Kòrsou. Vigilá mi. Si mi bai Aruba. Vigilá mi. Si mi bai Hulanda. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigilá mi. Nan ta keda. Vigi, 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 vigilá mi. Nan ta keda. Ah, ah, ah. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trans di Noticias pa awe djabierne 20 di juni. Segun mi e ultimo djabierne di e siman aki, pero tambe e ultimo siman bierne di e luna di juni, so otro siman ta 27, no, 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 si, si, ta e ultimo siman di e luna di e luna seis. Kua? 27 bai ta e ultimo, no? Si. Otro siman ta bai ta e ultimo luna, mi tin ku bisa adelantá, despues 27 nos ta bai ku fakansi. Mi bisa awe no, Boris? Klaro, nos ta bai ku fakansi, nos tambe tin ku bai fakansi. Pasobra si mi ta bringa pa tur trahadó ta haña 23 dia di fakansi, por lo menos mi tambe por bringa pa shete dia di fakansi pa mi, tòg? Bo ta haña? Bo ta haña mi ta mi ta mi ta bale? E ta hustu? Papia, e sende bo bisa. Bo ta hoben, so ta bo tin ku tuma over mañan. E ta hustu? E ta hustu nochi. Si no? Sigur ku si. Bo ta sinti ku mi ta traha basta sufisiente? Uniko kos bo no ta paga mi, dikon? Dios ta paga nochi. Ah, Dios ta paga, ok, ok. Anto Dios no ta hera den su pagamentu. Hopi bon. Boris a a dal e martin riba e kabes di klabu. Dios no ta lubida bo dia di pago ni e ora ku bo tin ku wòrdu pagá. Dus Boris a komprondé, sinta ku mi el a komprondé unda nos ta. Laga esei pa loke ta. Un dia nos lo por papia riba esei tambe. Mi ke kuminsá na felisitá e esunnan ku a tuma inisiativa ayera pa organisá e marcha di silensio pa manda un mensahe basta ku violensia na Boneiru i spesífikamente basta ku violensia di arma di kandela. Mi ta kere kualkier violensia no ta tolerabel den nos. Ni arma di candela, ni arma blanco, ni cu boca, ni cu fisico, no. No, bo a tende mi amigo David Lee bisa algo, so, hende, hende por papia ter un discurso, pero den su discurso ami semper ta purba analisa kico ta e mensahe mas cla. Enton pa mi, trahando den medio di comunicacion, trahando cu e principio sagrado di libertad di expresion, ma capta cu el a bisa ta salu, en bisa e mesun palabranan asina, pero el a e e nificacion si ta, el a bisa ta salu cu nos tin diferencia di opinion. Ta bale la pena cu tin diferencia di opinion den den nos comunidad. Ta bale la pena cu e diferencia di opinionnan ei ta confronta otro. Caminda cu un pensamentu ta confronta e otro pensamentu. Pero hamas y nunca, el a bisa tambe, cu e diferencianan di opinion ey, su solucion ta violencia. Tin dos manera pa bo soluciona diferencia di opinion. Busca den e dos opinionnan ey kico ta comun. Paso si si tin dies punto ku nos no ta di akuerdo ku otro, si tin un punto den e diesnan ei ku nos ta di akuerdo, laga nos brasa esun ei, anto bend'é pafó komo un proyekto ku nos tur dos ta para su tras, anto den kamber patras nos ta sigui bringa Sigui bringa, e palabra kisas bringa no ta bon, nos ta sigui diskutí riba e nuebenan ku nos no ta di akuerdo ku otro. Pero esun ku nos ta di akuerdo ku otro, pueblo, komunidat i mas kisá ku apesar ku ta tin dies punto ku ami ku bo no ta di akuerdo ku otro, nos ta topa unu ku nos tur dos ta pensa meskos. Anto esun uno ei nos ta bendé, nos ta tresé, nos ta komuniké ku pafó ku ta algu ku nos tur ta karga. Tantu e grupo ku ta pará na fabor di A. komo e grupo ku ta para na fabor di B. M'a bisa hopi bia den e programa aki. Hudiu su su filosofia ta kaminda dos opinion kontrali ta dal den otro, e terser opinion, ku ta e opinion di nan tur dos, ta mas fuerte ku kada un di esunnan apart. Pero tin bia hende no ta para ketu i meditá i pensa e palabranan ku mi ta trese. So, nan, mi ta komprendé, nan tin ku traha pa nan kuminda, nan ta nan ta bezig ta pensando kon tin ku regla e pasashi pa bai afó. E mucha hòmber yòn ta bisa tende aki, e kobo ta konten, ta leuk en wèl, pero nèt mi ta bezig ta chèk un peiki aki, bo ta stroba mi di pensa riba e peiki. Pero dis, ora bo ta drumi anochi anto, pensa, ora bo ta prome ku bo pega bo soño, pensa riba e pensamentunan. Mi ta bai hopi den, e ta bira muchu filosofia, mi ta bai hopi den dje. Loke si mi ta bisa, pabien na e organisadónan, pabien na esunnan ku a tuma inisiativa, e tabata un marcha, si ami mir'é, observ'é, tabata bastante grandi. Mi ta kere ku el a manda, el a krea, si en todo kaso pa mi, anto awor mi ta pensa riba Tika Nicolaas ku a skibi algu ku mi ta kompartí doshen por shento, no tabata algu, òf lo ménos nos ta spera ku no tabata algu físiko so, no tabata e show so di kana den kaya na blanku bistí, pero tin un mensahe su tras. Vooral dor ku a usa e palabra den silensio, ku kada un ku a partisipá ayera den silensio kapta kiko el a hasi, pakiko el a partisipá, anto den silensio mi a bisa Tika tambe, Tika ta di akuerdo ku mi tambe segun mi, konsultá ku e forsa di universo pa bo komprondé Kon dushi ta di biba den pas i harmonia! Kon agradabel ta pa bo biba den un ambiente ku no tin bringamentu, no tin zundramentu. Eigenlijk, e loke nan a siña nos dia nos ta nanse, e paraiso di bida. Kaminda ku no tin bringamentu, ku no tin rabiamentu, ku no tin matamentu, ku no tur loke ta negativo, tur loke ta violensia, medit'é. Ora bo ta konektá ku universo, bo ta sintié, pasobra den universo no tin negativismo, tur kos ta bon reglá. Mi sa kuantu miyon di strea anochi bo ta wak den firmamentu, pero niun ta dal den otro. Tur ta na nan lugá, tur ta hasi nan trabou, niun ta stroba otro. Anto, tin bia si tin meteoritnan ta bini meimei ei pa buska moda di hasi echa baina, pero bo ta mira kaso bia nan tambe ta disparsé. E punto ta. Bo ta sinta den un mondi, den un parke, kaminda riu ta kore, para ta fluit, bestia ta kana rònt di bo. Bo ta bai eksperensiá un mundu di pas i armonia, kaminda no tin lugá pa violensia. Si nos tur ayera ora nos ta kana a purba di meditá riba esei, mi ta kere e forsa di energia ku nos ta krea komo grupo, komo kolektividat, lo tin asina tantu forsa ku lo e, mi ta bisa di destruí, pasobra bo no por destruí, pero lo e reprendé, e palabra ta, lo e bisa nò, Lo e bisa, Mi ta eens pa ningun forsa negativo drenta den nos komunidat. Nos no por evit'é shen shen, ta lógiko, pero en todo kaso e forsa ei ta bira mas potente ku loke nos a lamentá ayera. Pasobra loke nos a lamentá ayera ta ku e forsa negativo a tuma poder riba nos. Pensa. Ta lag'é teinan. Pa loke ta trata ayera, un bia mas, pabien, en todo caso, na David Lee, na Marga van Lieshout y na Michelle Knuff cu a tuma iniciativa pa organisa esey y un pabien na tur participantenan. ku tabata te ayera. Entre otro loke bo a mira resaltá ta sindikato AVW ku tambe ta te ku su grupo. Pabien. Un punto. Pabien. Sigui, anto bo a bisa tambe sòru pa kada un di ayera bira e apòstel di e mensahe di ayera. Bo no mester mi, bo no mester e gobièrnu, bo tin mester den bo kren ser e mensahero di pas, harmonia na Boneiru. Loke nos, ami anto, loke mi a konosé Boneiru ora promé bia mi a pisa mi pia riba e suela aki ku tabata na aña seis ocho, ku ta kasi falta tres aña ku ta sesenta aña pasá. Un pais trankil, un pais humilde, un pais sosial, un pais ku ta tur hende ta bon bini, un pais di harmonia, un pais di solidaridat, tur hende ta yuda otro. No laga desaroyo ku nos tur mester kibra e fundeshi di e pais. Desaroyo ta bon bini, pero no laga e krea kibra e fundeshi di e pais. No laga e kibra e balor i normanan ku semper e pais a wòrdu rekonosé i balorá p'e. E ta duru, pasobra e tentashon di sèn, di desaroyo, di progreso ta hasi hende pensa pa su so. Kiko ami ta gana? Hende tin e tendensia ku ora e progreso e bin, e no ta pensa mas riba nos. Pasobra e e bolo ku ta presentá su dilanti, e tin e tendensia pa wak kon leu, kon lié e por kohe e bolo ei. En bes di pensa, si nos tur traha e bolo ei, nos ora ku e sali for den fòrnu, nos tur por kome fe dje. E ta difísil. Loke mi ta papia no ta un algu ku ta mañan ku Dios ke bo ta bo ta kambi'é. Dios e menasa ei lo keda semper. Asta e ta manifestá su mes den famia. Abo no ke bai, ami ta bai buska. Bo kuenta ku bo redu. Ami si ke bai dilanti, abo ke bai, bo kuenta. Antes, ta respetá ku Djo ta bai dilanti, ami a keda atras, pero nunka mi ta bai laga Djo. Mi ta purba trèk Djo bai kuné. Pa pensa riba dje. Bo tin un weekend pa pensa riba dje. Mañan ku Dios ke atrobe diskushon, Piskabon, Slipway, etcetera, etcetera. Mi ta puntra mi mes pakiko e diskushon tin ku yega asina leu. Kiko ta pasando ami a papia ku hende. E ta djaluna e ta bin, no, no e menta su nomber, so e tin e tin miedu pa menta su nomber. Ta mi amigu Wimpy Saragoza. Nos dos a kombersá un ratu, djaluna nos a kombersá mas mas profundo. Nos no por saka afó dikon polítikonan di Boneiru, polítiko gobernante, no ta importá mi kua koló, ta manera ku nan ta saboriá, disfrutá di gòlpi ku nan ta haña, gòlpinan ku ta hopi i ku ta sigui krese kontra nan. Anto kada biaha nan ta bisa no ta nos, ta e ámtenar, pero nos no ta mira, ni skucha, ni tende ki ta e, kon ta bisa, medidanan ku ta tuma kontra e ámtenar ku ta stroba kos. Un bia mas, mi ta sindikato, lo mi defendé ámtenarnan ku mi bida mes si ta nesesario, pasobra ta trahadó. Pero si tin un ámtenar ta hasi kos robes, lei ta duna mi outoridat Ni komo sindikato pa yud'é korigí loke ta hasi robes, dun'é espasio p'e korigí i si e no por korigí pa ekis motibu, sea ta pasobra e no tin kapasidat pa korigí, sea ta pasobra e tin mal boluntat pa korigí, sea ta pasobra. E tin rabia riba e gobièrnu sintá. Sea ta wòrdu instigá dor di partidonan di oposishon, e tin ku komprondé ku mi ta bai tuma medida kontra dje. Dus e tin ku bai karga konsekuensia di su aktitut ku ta kontra di loke el a huramentá be komo ámtenar. Anto mi ta bai para den e sapato dje ámtenar. Si e ambtenaar bisa mi, ami ta hasi mi best, pero t'e politico no ta tende mi, pasobra ami a dun'é un conseho profesional, m'a midi, m'a pone den balansa tur loke e ke hasi, m'a pone e cosnan bon, e cosnan malu, pero t'e politico ta dicidi, no culpa mi, Pone e politico responsabel pa su pa su actonan ta mi ta comprende e mes no por bin radio awor mi ta bin enton mi ta haci un yamada e ora ey riba e sindicatonan cu ta representa ambtenaarnan nan ta APFO nan ta ACOM nan ta polis y nan ta esun di straf. Bosnan mester kuminsá ora e instituí un afdeling den bosnan sindikalismo ku ta skucha e ámtenar ku ta bisa mi ta hasiendo mi trabou di akuerdo ku mi huramentashon, mi no polítiko ta hasi loke e kier, el a wòrdu votá, pero e polítiko ta tira e falta riba mi. Anto ami no tin defensa pasobra ami no tin mag di bai radio bai bisa cu ami a duna tal tal. Ora laga bo sindicato yama e gobierno, henter e gobierno. Anto bis'é tende, tende bon mi ta bisa, tende, mi ta duna bo dos siman, tres siman pa bo cambia bo actitud como gobernante, sino Boneiru ta bai plat. Anto mi ta bay pone presion sindical riba bo, baha bo como gobierno for di Boneiru. Pasobra bo no ta sirbiendo interes di Boneiru. Bo ta sirbiendo capricho politico. Ki dia nos ta cuminsa tuma e curashi ey? Oyente bo ta na lia. Nachi, bon tardi. Awo mi ta skucha loke bo ta papia i hopi bon, hopi bon palabra. Ki dia nan ta hasi koi bèrda? Hendenan ku tur hende ku ta traha no, nan tin shèf di trabou, nan tin doño di trabou. Paso ami a traha hopi diferente kaminda no. Ora bo no ta hasi trabou bon, nan ta manda bo kas. Klaru tòg. Eh, bo por keda traha einan. Abo dikon otro hendenan si, otro hendenan no. Ta p'esei mi no ta. Hendenan ku ta traha den gobièrnu nan tin un shèf ku ta dirigí nan, ku ta splika, ku ta wak ki trabou nan ta traha, ku nan ta hasié bon, ku nan ta hasié malu. Shen shen. E mas oro. Mi ta shen shen. Ta p'esei mi a kue tur dos banda. Mi no ta komprondé dikon polítikonan ta wanta gòlpi. Nan ta mas kue banda di ámtenar. Pakiko nan ta sigui acepta como como cuerpo di ambtenaar, no como Joe of Rosa, como cuerpo di ambtenaar nan ta sigui soporta cu tur shushi ta wordo basha riba nan. Ami no por comprende. Di curason mi no por comprende. Dus, mi no ta di acuerdo mas, ma si ta scucha e cos, m'a analisa tur cos. Manera mi ta mi bosan konosé mi, mi ta wak e banda dje polítiko si wak su koló ku ta haña sla, si e ta yama James òf e ta yama Clark òf e ta yama mi sa ken e ta yama, ta wantando tur gòlpi polítiko pasobra e no ta aktua no. Anto aya banda bo tin empleado públiko Ku kada ka politiko ka yega serka mi aki, i hendenan ku no ta politiko ta bisa si, pero e kos no ta realisá pasobra e ámtenar no ta funshoná. Anto e ámtenar su kuerpo ta akseptando tur e shushi riba su lomba. Unda nan sindikato ta? Sindikato ta solamente pa 2% di oumento di salario? Mi si ku mi no. Bo tin ku bo tin ku protehá e integridat di e kuerpo di empleado, ku ta e kuerpo ku ta mas pisá mará na integridat. Dikon? Pasobra ora ku e drenta servisio, kontrario na kualke otro servisio, by the way, e Laila a seka mi aki, pa mi di así, kualke otro trabou, E ta e úniko empleado ku ta para dilanti gezaghebber hura pa integridat. Eveline, bon tardi, bon bini. Kuma nochi. Bo trahador tin ku hura ora yega sega bo ke ta integro? No, toch? No, no. Mi ta kere ta gewoon relashon di konfiansa nos ta wak kon ta bai. Pero e no ta obligá. Awor, kon por ta posibel ku mi tin un kuerpo di kuatershen ambtenaar ku politikonan ta bisa mi no por funshoná pasobra e kuerpo ei no ta funshoná? No na Boneiru so, Hulanda tambe ta manda bisa. Anto no tin un hende ta sali defendé e kuerpo ei. De facto nan no por defende ni nan mes. No, nan no tin mag, ta mester bisa e sindicato, pasobra nan ta hura tambe geheimhoudingsplicht. Dus nan por sali bisa, por ehempel, abo ta diputado. Ban bisa. Mi ta kere ta un bentaha politico cu e BC tin riba e trahadornan. E tin e bentaha, esey mi ta eens. Pero ora e sindicato si mester bisa tene para. Bo ta bo ta shushando mi miembronan. Claro. Pasobra kòrda bon, ora bo kòrda bon, mi ke pa hende komprendé esaki bon. Nochi ta diputado awe. Mi ta basha tur shushi riba e empleadonan. Dus mi ta krea den pueblo un imágen di empleado ku nan no ta sirbi. Bo sa, ami ta pensa e otro. Ora bo bisa mi asina, mi ta pensa mas tantu ku bo no tin kòntròl. Ok, esei ta un. Pero laga mi bin bèk. Ban bisa ku esun ku mi ta bisa ta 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 korekto. Sí. Mi nos ta dreche nos ta dreche ku bo. Mi a kria imágen ta odi ku nan ta malu. Otro mañan e Malaila ta bira diputado. Bo ta subi ku un vooroordeel di mi ku a bai ku a bai sali for di e posishon ku e kuerpo di empleado no ta sirbi. Dus mi ta perpetuá un imágen ku no ta korekto. Pero mi ta mi ta apresiá bo ta bisa bo ta wak e otro. Pero e situashon ku Nochi ta splikando ta un manera pa kita e responsabilidat, skuif e responsabilidat pa un otro. Ok, ke men abo ta bai bisa bo ta mir'é komo e gobernante no tin kòntròl riba e situashon. Tambe no tin kòntròl. So imposibel bo bo aparato no ta funshoná. E no ta insistí. Anto bo no por bin ku e argumento ei den pueblo tampoko. Bo no bisa mi ku e aparato no existí p'esei nos ta pegá. No, p'esei tambe bo ta einan. Ta p'esei bo ta ei. Mi ta bin duna un par di ehèmpel pa nan keda hopi sorprendé. Oyente bo ta lia. Bon tardi Nochi, bon tardi bo invitado. Aki ta papia Alfred. Albay. Mi ke mi ke puntra mi mes no, den tur e empresanan ku Nochi nan ta representá komo sindikatonan ei, tin kompanianan tur ku a introdusí e sistema di beoordeling. Nos ta papiando hopi kos over di trahadornan di ambtenaarnan di gobièrnu i nan tambe nan ta gana un proseso di beoordeling kon nan funshonamentu ta tuma lugá i si kua nan ta traha anto si nan por prueba si den un beoordeling ku pa tempu largu e no ta produsí ku nan por tuma medida hurídikamente kontra dje. Pero si mi tende abiertamente Un un gobernante politico bisa cu na RNO por ehempel e departamento di ambtenaarnan cu no a funciona of cu no ta funcionando cu nan lo bay tuma pronto medida contra nan. Y e mientratanto mi ke puntra e medida locual cu e diputado Abraham a bisa tempo ey e medida a wordo tuma contra e ambtenaarnan di RNO? No. Danki. Ok. E medida mi no sa. Loke bo a puntra prome, si. Meskos ku tur kompania, o lo menos e kompania ku nos ta representá den sindikato, tin un sistema di evaluashon. Anto e evaluashon ta simpel, rumannan. E ta, e no ta kos difísil. E ta asina aki. Na kuminsamentu di aña, e shèf ku bo ta trase ka dje ta bisa, Tende, e aña aki mi ke logra tal kos. Ok? Pa mi logra tal kos, ata e instrumentonan ku bo tin pa hasié. Na luna di yüni e ta yama bo bisa bo, Kò bai! Awor mi ta un karpinté. Mi ta bis'é, e ta mi ta bis'é, Bo sa, bo a bisa mi mi tin ku klaba shete palu kant di muraya. Pero mi a bin konstatá ku bo no duna mi martin. Dus mi no a logra. Ok, e shèf ta bis'é, Ok, sorry berdad ta mi falta, ate Martin. Na december ta bole yam'é, e ta bisa tende e shete palonan awor ku mi a duna awe Martin. Ba logra? E homber ta mustr'é, si e ta naki. Dus e ta haña un evaluashon bon. Evaluashon bon ei ta dun'é chèns pa e por subi, e ta haña un oumento salarial. Asina e sistema ta funshoná. Den gobièrnu tambe. Dus ami, despues di dos aña di evaluá, mi no por kere. Awor mi ta duna bo algun ehèmpel. Dja djamars mi ta bai mi amiga, ami ta mi amiga, mi yu Angelica den mi programa. E problema di pia di piskadó. Tin un papel pará ariba ku si bo subié ta riba bo propio riesgo. Oké. Dus un propiedat di gobièrnu. Kon gobièrnu, wak, laat mi bòlta pa, si abo na bo kas kibi na bo porta, subi mi tereno ta riba bo propio risiko, ta komprendí ta bo propiedat. Si mi subi, hasta bo dal un bala. Sí. Un gobierno cu ta doño di un lugar publico, con e por bisa hende subi riba dje ta bo propio riesgo? Un ta cera e mester cu cer'e, drech'e, despues laga hende subi? Claro. Paso, djaluna mi a bay Pasangran. Figura mi yega den porta di Pasangran, mi bisa mi si. Drenta riba bo propio risico. Anto, paso, anytime e dak por basha den. Pero drenta numa. Dje Mi ta kere, mi ta kere e situashon di piskadó ei, e e E wak ei ehempel ku bo a duna. ta bai un tiki mas leu. Mi ta kere ku e piskadónan a bin dilanti hasi un yamada ku nan mester di e piri pa nan por hasi nan trabou di tur dia. Bo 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 tarda kuné. No bai tarda. Bo salida tabata pa kologá e papel ei? Ke manera nan ta haña un boftaho. Un sintimento hopi amargo. Hopi amargo. Nan ta bisa ta rogando pa nan por hasi nan trabounan, anto nos a sali pone, ya, subi riba bo risiko, bo kai bo asuntu, Bo asuntu. wak kon bo ta sigui Anto despues. mi bai ku mi yu chikitu e kai, anto e ko frus kòrta mi garganta, mi a muri ya, jammer, duele. No bolbe tene un marcha. Anto nan atrobe, nan meta bolbe a hasi nan intento atrobe pa bolbe pone preshon pa yega na e tantu firma pa nan por yega na un. Ki no di ti? Pero na mes momento gobierno si a inverti pa traha un un caminda pa hendenan menos habil Sí. baha na Na Tului, Parke Tului. Parke Tului. Keme tambe ta unda e prioridad ta. Correcto, correcto. Bo tin henter un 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 grupo, e grupo mi ta kere ku nan mester nan facilidad pa nan por baha Lógico. na laman, pero e e grupo ta hopi mas grandi pescador, nos ta manda hende ku mester bay trabou. Correcto. Hendenan ku no por biba mas. Correcto. Nan ta, nan ta, nan ta riba, nan ta den un ambiente di hustle henter dia. Awo e unico manera pa nan por yega, pa nan por baha na awa no por, no tine. Ja. Of nos ta tardando, mi no sa, ami no ta comenta aki nos ora realmente. Ami tampoco ta capte. No si oyente ali. Oyente bo ta lia. Nochi, e Dal na bai, bui dal bai, di dal bai, dal bai. Ok, masha bon. Nochi mi tin mag di yama boy Fabien. Boy ku ta sinta ei den ku ta dirigí e Boy no, programa. Boris, Boris. Boris, Boris, sí. Mi ta yam'é Fabien pasobra el a bisa buska Dios. Anto mi ta yama Tika tambe Fabien pa buska forsa di universo. Korekto? Ja. Anto nochi mi ke pasobra abo A sinta den gobièrnu aki na Boneiru. Mi ke puntra bo ta dikon nan ta kita tur empleadonan ku ta traha pa bo tin ku bai kas anto otro tin ku bin. Mi ke un kontesta di bo. Ok, Masha danki. danki. Prome mi bai kontesta. Mi ta duna otro ehèmpel. Un diputado, nòmber no ta importante, Pasobra pa mi no, pa no hende kere ku mi ta kontra di un hende, pasobra mi no ta interesá di ta kontra di un hende. Bo por bini despues dos aña i bisa mi, bo a konstatá ku e dragstrip no tin internetverbinding. Internetverbinding? Dus e no tin verbinding, si sosodé un desgrasia, mi por yama polis, mi por yama Ah, ambulans. no tin konekshon. Mi, si, mi por yama polis, mi por yama ambulans, mi por yama 911. Anto mi ta puntra, ki basi dos aña anto? Ki bo hasi? Para warda pa awe ora nan puntra bo si pero no ta mi falta ta ta Eberlaila su falta. Pa colmo, pa colmo un hende ta yama mi awe e ta bisa mi no, no ta berdad pasobra e e e instituto nan mira Camar e no tur instituto policial a core cune den su boto rond Boneiru pa investigá unda tin puntonan ku tin difikultat di internet, pasobra el ta lei ta bisa ku si abo ta bende internet telefòn bo mester sòru ku ora mi ta riba laman e boto por kibra pero mi mester por ku'e telefòn yama bo bisa mi ta den peliger. Dus mi ta puntra mi mes kiko nos ta bezig kuné ta hasiendo riba e isla aki? E ta gusta molestiá mi. Mi tin dos aña ta warda atrobe. Mi no ta mi no ta kalifiká ningun hende, mi ta papia e instituto gobièrnu, e instituto konseho insular mester funshoná. Oyente bo ta na lia. Un felis atardi Nòchi, felis atardi na e. Baha bo radio, baha bo radio. Mi ta baha un bigi. Si, pasobra si no e ta e ta e ta echo, si. No, sí, dispensa, perdonami. No, no, por no. Un bon tardi. Un bon tardi. Mi ta bai mesora al caso. E asunto di cu Delanoy. Sí, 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 ma cu e bostea. Asunto di e asunto di waf di piskadó na Playa Pabou. E juffrouw a menciona tur e asunto perfectamente e problema cu tin. Nochi bo tambe ilustra e asunto di pone un karta einan ku subimentu riba e wafi ta riba bo mes risiko etc. E papel ei a hasi masha mal propaganda mes pa gobièrnu souiso pa e diputado pero e piskadónan no a tuma e kos asina bon pasobra nan ta nan tin ku subi e waf tur dia pasobra ta einan nan tin ku bai pa nan buska nan pan di kada dia dus bo no por bisa nan e kos ei sin mas buska solushon. Nos a bai un kombersashon ku señor Etienne van der Horst. Mi anto e kosnan aki ta kosnan ku bo mester trese nan dilanti, anto ami si un kos ta bon mi ta trese dilanti tambe. Ayera dor ku nos a hasi e tour di media ku kosnan ei nos a menshoná señor van der Horst tambe. For di ayera señor van der Horst a reakshoná mesora. Apresia esei. Awe van der Horst a bin te na kantor serka nos. Pa nos splika un ke otro, anto tambe pa wak kiko ta e siguiente pasonan pa e waf di piskadó di Playa Pabou. E ta duna mi speransa, e ta duna mi un un sintimentu positivo ku, okey, nos tin un hende awor aki ku tin antenshon pa e situashon den waf di piskadó na Playa Pabou. Anto esei ta un bon un bon Klaro, klaro ku ta bon. direkshon ku nos por ke. I asina nos por traha ku otro. E parti di komunikashon entre nos, den kaso aki Piskabon, i gobièrnu, antes ei tabata malu, awor ke no ta ei mes. Anto e pidi ta stroba desaroyo di tur e lokenan ku mester sosodé òf ku tin ku ta riba riba programa ku mester hasi ku ta obligashonnan di gobièrnu, anto ku ta problemanan agudo, ku kosnan ku mester a sosodé te ayera kaba. Anto wor ki gobièrnu ta bisa mi, no, bo tin ku warda terser kuartal ku kuarto kuartal ku kos. Nos no por warda mas. No. Anto esei nos a sali duidelijk den publisidat, splika e situashon, splika kon urgente e kaso ta. Anto nos a bisa den un manera nèchi, korekto, ku tene aki nos ke akshon, pero nos ke akshon ayera. Ya, Nos duidelijk. no por papia mas, no por warda mas, asina ta. Pues, atrobe, nada personal contra niun politico, nos no ta haciendo politica, nos no ta dentro den e direccion inglés, pero nos ke solucion si p'e situacion awor aki. Nos a haña corteza di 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 Eiland Secretaris tambe yera un carta cu nos a manda, nos keda agradecido na dje, nos ta bay contest'é tambe, nos ta heba tambe firma e carta, nos ta masha contento cu nos ta haña atencion awor, Pero e antencion mester tabata antayera. Ja, no, duidelijk. E ta duidelijk. Nos ta contento cu e ta bini awor aki. Als no, con por laga. Nos ta agradecido, pero nos ta mira algo sosode anto mas lie cu ta posibel. Bon, anto mi ke menciona como por ultimo, mañan cu Dios ke, pa ta mas cla cu di dia cu tur hende sa, e accion di mañan cu Dios ke di firma y e reunion cu nos tin, e ta un reunion ku ta solamente pa usuarionan di slipway, pa e piskadónan, etcetera. E ta un reunion ku nos ta bai determiná kiko nos ta bai hasi. E reunion no ta habrí manera kustumber Piskabon ta habri reunion habrí pa tur hende. Esaki ta un reunion ku e komishon a disidí ku e ke reunion. No ta Piskabon, pero e komishon. Anto e komishon ke papia ku su hendenan so. Mi ta spera ku gobièrnu òf tur hende di gobièrnu ta respetá e desishon aki, duna e piskadónan i e doñonan di boto, usuarionan, respetá nan petishon i nan akshon i duna nan chèns pa nan den nan seno nan disidí kiko ta bai pasa. Ta un derechi sagrado ku nos tin komo komo siudadano. Osea, danki. Un na spañol ta bisa un buen entendedor pocas palabras. E reunion ta continua, anto eigenlijk bo ta bisa te un hende cu no ta usuario no bini. Sí, no bini, no mester man bashi. Lo bai, ok. Bo tende correcto. Ma ta sí, sí, tranquilo, bai. Mi mi ta mi ta bai sigui riba dje. Bon, e e pidi ami lo no inkia den. Pasobra mi ta fingi ku mi ta usuario, mi ta bin tòg. Mi ta bisa ta ta e Belaila manda mi. Dus nan pone pa e komprende mi bon. Un diputado ta bai bin mañan bisa tende mi mi tio tambe tin un bote el a manda mi. P'esei ke skucha. No no. Tende, ora bo ta papia liber den bo kurason, no ekskluí no hende. So, ta gaña bo ta gaña, no? Sí, juist. Bon, dus e e punto ei ta ta pone mi Melaila di pensa kiko no, el a duna un ehèmpel. Un miembro di Konseho Insular ta yam'é bis'é e uitvoering di e e sleephellingnan, e sleepwaynan, lo tuma lugá derde kwartal. Pero ta nifiká ku e miembro di Konseho Insular no sa su trabou. Un ta su trabou pa yama e meneer ei tòg? Sí, juist. Anto eri, pero kiko ta pasando ku esan ku sí ta su trabou? Abli? Nos tin oyente alia? Oke, nos tin oyente alia. Bini. Oyente bo ta alia? Bon tardi cabayero, con cos ta? Bon, hopi bon. Bon weekend. Dal bai. Yen di bendicion. Tur parti mundu mi ta kere ku tur pueblo, un pueblo tin derecho di trese nan manifestashonnan padilanti, vooral ora ku bo ta mira ku un gobièrnu no ta trahando pa e pueblo manera debe ser. Korekto. Mi ta kere nos tur tin derecho pa reklamá algu ku no ta bon al instante ku nos ta ripará komo hendenan grandi, hendenan di kuarenta i piku aña bin ariba. Nos tur tin nos eksperiensia, nos tur tin inteligensia i kapasidat pa ripará ora algu ta bon òf algu no ta bon. Mayoria biaha ta e gobièrnu tin ku traha na bienestar p'e pueblo i ora un pueblo ta trese reklamo padilanti manera tempu di nochi tabata diputado di enseñansa, diputado pa Boneiru vários añas atras, mi ta kere mi ta sinta tende ora nochi ta papia menciona nomber di hopi di nos sindicalistanan grandi aki na Aruba cu nochi conoce bon. Mi ta tende nochi ta menciona politiconan grandi manera un par di tempo pasa ariba Ernesto Petronia. Hendenan cu a sinta traha pero pa nan pueblo, pa nan pais. Un homber cu a construi cas pa pueblo aki na Aruba. Pero den momentonan aki bo no ta mira e kosnan, anto e temponan aya ku no tabata tin plaka, ku e pueblonan no ta konosé yudansa di ningun parti, bo ta mira e diferensia di gobièrnu ku nan ta traha pa nan pueblo. Tin ku a kuminsá traha kas, konstruí kas, tin ku ta pone mucha na skol, siña mucha, eduká muchanan. Ministernan di enseñansa ku ta traha pa hubentut, pero awendia no ta djawor aki nan. Siman pasá ta aña pasá mi ta tende e piskadónan di Boneiru ta sklama pa nan derecho, pa nan haya yudansa. Bo ta haya gobierno no ta pone atencion, nan ta duna nan e yudansa cu nan tin mester, anto ta hendenan cu ta bay lama, risca nan bida, trece cuminda, tin biaha hasta pa nan mes come. Anto e cosnan aki tin biaha bo ta pinta hendenan grandi cu tin experiencia, cu tin inteligencia y capacidad, ora bo sinta analisa, Bo ta yama e hendenan aki pa tipo di hendenan ku ta abusá di nan pueblo o abusá di nan konsiudadanonan pasobra nan si tur loke ku ta malu ku nan por hasié, bo no tin noda, niun hende tin noda di konsehá nan, nan ta hasié pasobra ta nan gustu, nan forma ku nan ta pensa. Anto e kosnan aki bo ta sinta, bo ta lamentá ora bo ta tende un pueblo ta sklama ku nan derechonan, nan ta trese nan sentimientonan padilanti, gobièrnu no ta hasi kaso dje pueblo. Un bon wikènt, Danki mi amigo. Boneiru danki, sigui padilanti, bringa pa bosonan derecho. Danki mi amigo. El a el a bisa un kos ku mi no ta kompletamente di akuerdo kuné, el a bisa hende di kuarenta aña. E hubentut tambe ta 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 grita. Sí, mi ta kere un refleho hopi bibu ta e e situashon di violensia ku tin awoki na na Boneiru. Anto ku nos ke aseptá òf nò, e ta un konsekuensia di e situashon ku nos ta bibando den dje. E ta un refleho di unda nos ta komo bonerianonan. Pasobra Ta obvio ku si e piskadó no por subi laman bai wak su piská, pero fin luna si e tin resibonan di paga, e tin ku saka esei un kaminda. Awor no nesesariamente ta e piskadó ei ta kometé e aktonan, pero por ta. Hendenan ligá rondó di dje òf amigunan òf famia, pero no e piskadónan mes, mi ke meni ku e komunidat mes ta buska su manera pa e saka su sèn pa kumpli ku skonan di fin luna. Klaru no. Anto si no por, si nan no por yega na nan, si kualke persona no por yega na nan kosnan di un manera digno, nan tin ku yeg'é di un forma òf otro si. Anto te si ta e refleho ku nos ta mirando awor aki den kriminalidat. Anto no ta solamente ku si a ban stòp violensia, no, ta kon nos ta yega na e kor di e problema. Ta kon nos ta yega na solushoná kada ken òf yuda kada persona rondó di nos pa nos por biba un bida konfortabel. Korekto. Pasobra lokual tambe por evaluá ta por ehèmpel e marcha silensioso ayera. Tabata. E ta nesesario pa nos kambia nos akshonnan, pa nos pone atenshon na nor e balornan. Pero bo ta mira tambe den e marcha silensioso kua ta e gruponan ku a partisipá. Ku ta tur e gruponan ku tur bes ta partisipá, pero ta e grupo tambe ku ta konfortabel, anto ta e grupo ku ke pas mientras nan ta konfortabel. Korekto. E grupo ku no ta kontento bo ta bisa e kaba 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 di bo. Ta esun ku ta ku ke pas mientras nan ta konfortabel. Pero Esun ku ta hustle henter dia no por a partisipá. No por kana den marsha ei, pasobra nan tin hamber, nos tin ku paga. Nos no por kana eksigí pas, trankilidat, no na violensia, mientras nos tin kos di paga. Mientras ta nos e konan ta primi nos pa nos tin ku yega na un ekstremo pa kumpli ku e konan nos por paga. Korekto. Dikon mi ta bisa mi ta apresiá pasobra e problema mi akinan mi a diskutié ku e hopi ku mi kompañero Sheryl. Pasobra Sheryl Sheryl ta preokupá dikon ayer e mira e pueblo boneriano. Ta un gremio el a mira ku no ta e gremio boneriano e por diki bruta. No ku mi ke pusha rasismo pero banda di dje mas un yònkuman ku ta yuda hende muchanan den problema. El a bisa mi mi bai. Mi di komo bai? E di ki ora ku nan tabata kana, amo a organisá den mi bario di Antriol e muchanan problemátiko, nos a kore. Anto e marcha mi ta kontra dje, e ta bisa, pero mi ke e marcha den mi bario pa topa ku e realidat di mi bario, pa e hendenan ku ta kana den e bario ku bo ta bisa ku ta konfortabel, realisá ta dikon e violensia ta drenta den mi bario. Mano pa bisa e nesesidat di sobrevivencia, e nesesidat di busca e sèn, whatever kon e ta. Mi ta bay splica un rato kinan den sindicalismo tambe ta mesco. Na cambio di aña ora cu nan ora industria revolucion industria a cuminsa cu nan a cuminsa abusa cu ta un grupo so ta tin sèn e otro no, e hende bay biba e ta biba den dos manera, caridad. Abuso di mucha, pone mucha tra, prostitushon en tur eseinan. Anto e di tres tabata el a usa bai kontra e lei, hòrta, bende droga, pasobra e tin ku biba. Klaro, pasobra ora ora tin violensia ta na un situashon kaba ku bo ta sin kunes. Bo tin bo tin kunes ku nada mas. Si, bo ke mit bo ènsan pero bo ta sin kunes tambe. I kon ke yo lega laga e. Bo ta bo ta bira un persona super individualista pasobra bo tin ku yega na e I friu. Si tambe. Si mi tin ku mata mi mi mama mes na modo di papia mi ta usa un tiki extremo pa mi yega na kuminda mi ta hasié. Oyente bo ta lia. Bon tardi felis fin di siman. Mi tin un pregunta aki no. Dal bai. Dikon tin ku laga kos pasa pa tuma akshon? Dikon no tuma akshon pa evitá ku e kos no ta pasa? Pasobra bo no sa ki ora ta e pasa. Ya, e tin di tuma accion, tin accion. E prome cos si, loke bo ta bisa si ta bon, bo si preveni, pero una bes ke cos pasa bo no sa ke ta pasa. Un cos bo a bisa, bo tin mil polis, pero si un hende ke haci malo, ta malo ke haci. Pero mi ta kere tambe cu e situacion cu nos ta den no ta algo cu no ta pasa niun caminda. No. E ta un, e ta un patronchi ta. Si. Ke manera, e ta cu cu por a predict. Anto ta algu tambe ku por mira riba otronan kon nan kon e situashon di nan a kana anto ku el a yega te einan. Pasobra Kòrsou tambe a pasa den mesun kos. Tur e isla rondó nos a pasa den mesun kos. Pero nos ta konsiente. E pueblo ta sklama. E ta keda pidi. E ta pidi keda roga. Anto awor ku nos a keda violensia si ban wak ku nos ta prevení violensia. Violensia mester prevení. No. Mas como digo, bo tin ku prevení e situashon ku a krea e violensia. Bo tin ku krea posibilidatnan pa e hendenan. Yes, korekto. I oportunidat. Si, i oportunidat. Oyente bo ta lia. No ci defensa cu mi ta bole drenta trobe. No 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 dal bay dal bay. Mi mi tin cu mi mi ta puntra bo toch bo sa ta bo ta e programa ta di bo ta Si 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 anto si. hasta mi a pidi Mi cu mi mi tin malo mas. mi ta contesta bo cu e di kita Si ahí. si si correcto bon ok no ci. Bon por ta ku ta ene ku ta ene nan to so ta un so yama mi paso e bo sa ku e nan tin miedu nochi di yama. Bon A mi kin sa a bisa bo? A mi no sa ku ta bèrdat ni ku ta si pero bo sa ku e esun ku tabata direkter di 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 keme kos di shushi Señor Leito, señor Leito. Leito. Bo sa cu Leito nan di cu la gana caso contra gobierno? No, si el a gana, no, mi sa. Si el a gana Bo ta no bon, sa. no. E ta tin razon, no. Awel, bo sa kico, e tipiconan aki no ta bon, no. Dicon e ta bon? Bo sa, paso, mi ke men ta con bo por bay, bay, bay kita un hende for trabou, anto bo, bo tin cu wak prome. Si, pero ta sosode masho mi caminda hibi. Si, si, mi ta comprende si, pero ta un daño, no pa Ami ta abo. tur dia mi ta hia, abo ta, abo a menciona nomber di mi, ami tur dia, esey ta director. Bo sa cuanto abuso ta sosode ke trahador No, ku ta pero e gana? cosa ki no ta bon, e Ah. cosa ki no ta bon. Pero ta asina e ta Ami, bay. con serio, mi ta haya cu bo por saca mentira riba un hende Anto cu serio a ta hende bin gana bo? Para bo ta pone pueblo su cara na berguensa. Pero laga nos tende, abo abo ta core tres di loke hende bisa bo. Ami no Awel sa ki a pasa. corecto. Pero ta e pueblo ta papia Si, si. pero mi no sa kiko a pasa. Hende Awel sa, ban e sa mira, kiko nan. awel ami si ta ya pasobra mi ta hopi yamada, anto nan ta bisa mi sigur sigur cu el a gana e caso a tin ta cobra 300 mil dòler. Bon. Masha danki. Mi ta bay laga bo. Masha. Si. Wak, mi, ami, ora hende bay korte, ami no por, mi por diskutí loke ta kor, pasobra ta hende ta trese su punto di bista, e otro ta trese di dje, hues ta duna un sentensia. Si esun hasi robes, e tin ku paga p'e. Simpel. Ami awe mi hinta mes sinku kaso di hende mucha hendenan yong minimo long ku nan ta kita fe trabou nan ta bisa nan boso nan por bai nunka minda pasobra ta nos ta disidí. Nan a binse ka mi, mi ta yuda nan. Muy probablemente nan ta gana e kaso pero significa ke kos ta stop. E ta sigui to. Mi por stop. E situashon ta kontinuá. Si. Dus pero nos tin oyente, oyente bo ta lia. Nochi con da cu Michael. Michael Mi ta mi ta haña e programa aki sumamente interesante. Mi tin un suceso pa conta cu a pasa anteayera dilanti mi cas canti na man. Tin un hotel banda di mi caminda mi ta biba. Sí, isa. Tin un mucha homber, ya e tin su famia pa cria. El a e tabata un gai baila un tempo pero el a baha man, e ta cuida su kiwa cu su conchanan. Awor e e sa cu anochi Tin mas kiwa ku konchanan ta sali p'e den nan kueba, e ta kana ku su ruksak, e ta lana kanti laman. Anto un bewaker a bin sak'é fo'i laman. El a diskutí kuné, e di kuné, Laman ta di bo, ta di kon bo ta saka mi? E di ku no, esaki ta privá. E di, Nada ta privá. Anyway, nan a diskutí ku otro, amo a sinta skucha i mi ta tin mi opinion, pero mi no a drenta aden. Pero e mucha homber aki, segun ami, e ta tin rason. Pasobra un por kore ku hende pila man, anto ta anochi ta ora ku e kiwa ku koncha i kref nan, by the way. Dus e sa su trabou i e ta chake. Despues di el a diskutí, el a zundra e gai, e di ku e gai, awe otro un bia mi ta bin sin flashlight. Esei ke mendi ku e ta bin pa drenta den e kamber pasobra e no por kome mas awor. Dus ki bo mester opinia den un kaso asina? Dus aki nan nan ta prohibí e mucha hòmber di buska su pan. Pa e por kria su famia di un manera òf otro sin hasi daño na Noel. Mi ta komprendé ku kisas e hotel a wòrdu hopi hende a drenta hòrta den hotel, pero den e kaso ki su intenshon no tabata pa hòrta si, si sigur. Mi ta komprendé. Di momento, ya. Sí, mi ta kere ku ya tin un lei ta bisa ku e laman mester keda aksesibel pa tur bonerianonan, pero tin un verschil hopi grandi ta aksesibel anto e laman ta disponibel pa bonerianonan. Kico ta pasa ta ku ora nos bende nos terenonan kanti awa bo ta kita e aksesibilidat, pero e riba ta atrobe bo lo kita e responsabilidat for di nos pone riba un otro ku nan tin ku krea e kaminda pa nos yega na laman, anto einan e konflikto ta bin. No, ta dos isla ta bobo. Ta Kòrsou ku Boneiru. Sí. Na Aruba Aruba no. sí, Aruba sí tene otro. Dos Kòrsou, dos isla bobo, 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 bobo ku no a komprondé lei di ekonomia. Un kos ku ta skars ta super balioso. Entonces si bo duna un kos ku ta skars, si mi duna abo oro. Pa bo bira, bo ta mata tur hende pa bai oro. Sí, Pero si bo claro. pone oro ta pa nos tur, es un balor ta asina balioso ku nos no ta mata otro p'e mas. Nos tur ta aprovecha dje. I kanti awa ta esei a pasa. Claro, mi ta kere deci, e meneer tambe a bisa ku despues e ta bin su su flashlight. Anto esei ta nifica ku te einan ta e e situacion, einan e situacionnan di violencia ta cuminsa. Sigur, sigur. Pasobra e tin ku sigui come su E tin ku come, claro. Sí. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Bertie, un feliz weekend alvast. Adelaida keda Adelaida señora keda ora abo bai Ey ku mi vakantie. Laila. E mi Laila. Mi Laila, mi Laila, au ta keda mi Laila. Si, e ta hasi su best. Ta hasi mi Hasi best. nos, hasi nos contento nochi sende ke mi kier sa ku Ibi no a lesa ko bon e ko den koran ku e ke demanda gobierno Pa un montan di 3350 mil Tin dòler. derecho, no? Laga e hasié, no? Mi spera, mi spera ke por gana, paso si e gana mi tambe gana, paso unda paso e desasternan ku a pasa na Silvonita, hoy bèrgwensa bo mester tin. E kit'é fe seis mion ku André anto. Boneriano a sali ku el a demandá. Ok, ma ami Sí. mi sa ku djaluna e kaso a tuma lugá, pero mi no a bai den e kone paso Ok, ta paso kada ken. tende. Si bo tin si mi tin stuk cuanto porcaria tuma luga y den nan do cu e gana mi tambe por gana anochi. Pero Mabel no Mabel pa mi pidi de la noia bo bla buta mi nomber riba e cosa di manifest e cosa pa piscadornan ahi buta mi nomber mi ke buta mi nomber mi nomber Isberta Regina Engelhardt bute pa mi el a trece algo dilanti no pa Te Amo Beach. Mi a haña su idea pa Te Amo Beach einanan nochi a mi haña ta e unico luga. No, Te ta Amo su Beach. idea. M'a puntra e yu di defunto Tony Leijsen cu no tin otro alternativa, nan a bisa no tin den e costa mas. Ta e unico luga cu tin, nan a bisa cu tin un pida patras cu ora bo subi e boto bo tin espacio. Ban di bo cas, na modo di papia, cu si tempo bo papa, bo rumannan, bo tionan ta tabata subi boto, ta botonan chikí, caminda tabata Rainfishes, caminda defunto Pachi Krana, tabata tin espacio grandi pa boto grandi. Si mi corda e pal di Tamarijn, caminda awe ta hotel di Rocheline ei. Tambe tabata tin espacio grandi pa e boto grandi, ta tin hasta espacio pa traha ponton na Boneiru pa bay hiba na Corsou de pa e brug, pero un of otro manera no ta importa mi ken atrobe, e realidad ta cu a cera e strook di nos playa, di playa pabao na mi rato, haci asina smal Sin tene cuenta cu e boto di dies, nan e pone un tiki bruto pa Betty comprende mi, e boto di dies pia di di Betty su welo, Shon Jan Earnhardt, a bira awor un boto di cuarenta pia. Pasobra tin mas pisca, anto un por subi einan mas. Mester a bisa tende den playa pabao ei, Ken ku ke bende nan nan lugar si nan ke, pero nos ta reserva un kaminda ku boto por wòrdu hisá na tera. Pero atrobe, un tin nin sentido pa mi akusá un hende pasobra e realidat ta manera e ta. Sí, pero ami a hasi un yamada tambe, ta meskos, pasobra hopi hende no sa e koki. Anto nos ta papia di ámtenarnan. Ora nos kita nan, a e banda nan a bisa a kita yui tera, pero ami a haya ku yui tera ka wòrdu kita, ta esun nai mas pompa ku do ku tin. No si bo sa anto tin un kos na Boneiru, huristanan a traha pa partido UBB, MPB, nan tambe bai traha pa Demokrat. Amtenarnan a traha, nan tambe traha. Amtenarnan a keda, anto einan nan ora bo traha palabrashon kaba ku por ehèmpel, Un hende, bo no por cambia bo decision mas. Bo no por cambi'e. Anto einan nan tin e co, akinan nan tin esun di Vera Bergkamp cu Arib. Tambe un porcaria sosode na Hulanda aki tambe. E compinchi ta keda e compinchi. Paso wak, nos ta gasta, cada bia bo ta trece esey dilanti, shei 45 mil pa wc den stadion na Rincon. Caminda ki yama e mucha homber cosa mester di un sleboy, nos a gasta 190 mil dollar pa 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 cantina, nos ta keda ketu ketu. Awor ki nos mester traha un marcha di hende bira mondo. Paso un marcha den silencio no, den silencio no. Esun cu mira, esun cu sa, avisa. E plan cu aba bin cune pa cu hendenan di USIBO, cu sindicato, cu telecatonan y tambe mester cay den asunto kinochi. Paso ta asina y nos ta keda, nos sin miedo, represaya, ami di ami bin mi ta bini cu bulletproof vest. Paso ami ta papia e berdad. Mi ta keda papia e berdad. E asuntu tambe cu ba bisa cu Clark a bisa cuenta di e co di drag race su drag race. E ta cuminsa, e ta el a bisa cu ora a cumins'e nan no a planea de bon. Pasobra no ta tin comunicacion. Mi ta eens cu bo, mi ta eens cu ne, pero ora bo tuma responsabilidad, haci abo pa pa mi pa mi pa mi pa mi carga bo, so abo a drech'e ora toch. Pero ta basha, mester basha coy bou. Un Kico bo saludo ke na bo haci cu ne, pero bo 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 no por bin conta mi cu bo ta na mando, bo no ta corigi cos. Pero Anto bo ta laga e wak, kos keda manera e ta, pa despues bo bisa mi, si, pero ta Betty a hasié robes. No, Pero no Betty a si. hasié robes, mi ta korigié, pasobra mi ta mas sabí ku Betty. Awor ta kon lié mester korigié ku un toverstok? No. Mi, No por djaluna, korigié djaluna ku lo un bo tende, toverstok. djaluna lo bo tende ora bo bin pi Zaragoza splika nos ku e a wòrdu aserká pa pasa rònt Boneiru, anto e problema ei ta un problema ku por a solushoná, manera nos ta bisa, ku un tek di vinger. Un tek di vinger, Sí. e e e pida asfalt ku nan a No, basha no, no, na. esun di internet, esun di konekshon. Esun di internet ei, pero ta tek di vinger, pasobra nos tur a tek di vinger. Aki nan me kai afó ku me a paga Ziggo mas di 150 mil, Bo 150 ta kòrda, dòler. bo ta kòrda kuantu bo ta grita, bo ta kòrda kuantu bo ta grita ku Galileo? Sí. Ok, Galileo ta un satelit den laria, to? Aha. Ok, sali, satelit su bondat ta ku e kontrali na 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 golfnan di radio ta bai ariba bia abou. Ondanan di radio ta stret. Ta p'esei onda di radio, por ehempel Tele Kòrsou tabata tin problema pasobra si laman ta brutu e e rayo ta dal den e laman no supoña Tele Kòrsou. Pero ku un Galileo ku bo ta manda e señal kaminda abo ta biba na Den Haag ei. Pa ami na Kaya Den Haag na Hato ta un kos di tende bon ku nos bisa bo pasobra bo ta na Hulanda fluitje van een cent. Fluitje van een cent, bo sa di kon a put'é na fluitje Pasobra ta van een contract cent. bo si tin, e compania cu ta bende mi, mi telefon etc. Mester sòru pa tin un contract cu e hende cu ta dirigi e satelite ei pa e pa e señal por bai via e satelite na su cliente. Pero no a E señal ber cu gobierno. E tin di haber cu e compania. E tambe, e coi Galileo e tambe ta pa gana placa pasobra wak. Si e internet, e wifi ta haci chuchu cay akinan, aki tambe tin Galileo. Ma dushi, den mundo tur hende ke gana placa. Si, bon, nos ta bay cera e djabièrnè aki. Ki mensahe si bo a tende ayera, bo si si bo por compil'é, ki lo bo bisa? Ayera nan a puntra kiko a bay robes, ami ami ke hacié otro. Kiko nos por haci? Kiko nos por Kon haci? kon a bay robes? Hopi kon a bay robes. Si, mi ta kere mi ta kere e factor di mas grandi ta cu nos ta wordo literalmente oprimi. E nos ta mira manera e posibilidatnan, e oportunidatnan no ta hustu, nan no ta yegando serka nos. I nos no ta premirá ku e ta bai yega tampoko. Bo bo ta papiando Pa den boneriano. den relashon ku nos tin, den e situashon ku nos ta. Sí, entre otro. Pero e ta falta di nos mes, e ta falta di otro, e ta falta di un kombinashon di. Bo sa, e ta un, mi ta kere e ta un konsekuensia di e struktura ku Ku nos nos ta ta den. den. Sí, anto e ta un manera, e ta e konsekuensia di struktura ku nos den, anto ku ku nos ta kedando den ketu bai. Ku nos ke lòs fe dje. Nos no ke lòs fe dje. Nos ke di diskutí pa lòs fe. No, nos ke diskutí, nos no ke menshoné, asina nochi menshoné sí, pasobra nochi ta pro e hende anto nochi su kabes no ta bon. Sí, sí. Mane nos nos ta den un situashon ku even nos no ta, nos no por, nos no tin e kapasidat pa rekonosé na unda nos ta. Anto nos no por. Nos no por break down kiko ta pasando. Nos ta wak no solamente e lastu punta riba di e problema, pero nos no ta bezig ta wak henter e contenido di e problema. Ma capta. Anto na momento cu nos no por ni comprehend esey, lo no bay tin un solucion. Esei ta nifiká ku na final nos mes lo no bai disidí ni no bai duna rumbo na nos mes. Esei ta nifiká ku nos lo sigui bay mei bai mei ku e koriente. Lamentablemente nos lo bai sigui bay mei ku e koriente anto wak unda nos ta yega. Pasobra nos mes no tin kòntròl riba nos komo persona, riba nos emoshonnan, riba den nos pasado nos no sa kiko tin tur a sosodé. Pasobra tur lokual ta pasando ta gewoon un patronchi. Tur loke a pasa kaba. Bo ta mira mi smile? Si. Sa dikon? Si. Mi por imagina mi dikon? Kiko? Bisa mi. Nos ta pushando, nos ta yega na un momento ku nos tur kasa kambia wos. Shona, te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.